Kaluguran kung kapatad king kasalpantayanan, every day in our life, as we meet one another, we usually greet good morning, good afternoon, or good evening. But more than greeting good morning, afternoon, or evening, sometimes we ask one another, "Kumusta na ka? How are you? How are you doing?" But more than that, sometimes it sounds pakialamero, potang kutnangan ming metung a tau, nukarin ka munta, nukarin ka menibatan. Deng Israelita, atin dang very nice way of greeting one another. "Peace be with you. Shalom Aleichem." And the Koreans have a better way of greeting one another. They would ask you a question saying, "Annyeong haseyo." Meaning to say, is there peace in your heart? If Israelites would say, "Peace be with you," or "Shalom," a Korean will ask you, "Annyeong haseyo." Is there peace in your heart? And maybe this is one question that we should ask ourselves. Is there peace in our hearts? Madalas sa buhay natin, ang ating buhay nababalot ng takot, mga pagdududa. Dakal tamu kabalisan king kekatamung pamibie-bie. Kabalisan a dala na ning panaun. Kabalisan a dala na ning lisakan. And many of us are so disturbed because of the temperature. Potang malisangan, potang alang marimlang danum, potang sira ing aircon, mababalisa tamu. That is a very shallow kind reason to be disturbed. Uling alang marimlang danum, kababo na naman ning kekang peace level. Mengari king danum, ditak a tapik keng danum, gagalaw ya. Saint Teresa would say, "Let nothing disturb you." Matatag i Santa Teresa, "Let nothing disturb you, not even a very warm temperature." E ka mababalisa king nanu man. Pota dugu me, bating ing sukle mu, magwala ka. Gilungutan deng kapamilya mu king uli na mu ning metung a sukle. Kababo na naman ing level of peace mu. Mababalisa la rin ta because of financial problem. Uling deng aliwa dakal a utang, mababalisa la potang akinsina, o kaya naman a-30 uling daratang ning kolektor. Deng aliwa mababalisa la because of physical illness. Manguku ka, 3 months na e pa mamako ing kuku mu. What could it be? E ka pa pa-inject anti-pneumonia. Manguku ka, baka naman atin kang TB. O kaya naman makatakut potang e na ka maibug mangisnawa. Maka-experience ng asthma, asthmatic attack. And the danger of it is it could lead to pneumonia. And pneumonia can kill you in 3 days. Makabalisa ing kuku potang e mamako. Makabalisa potang lakwan na ka ning asawa mu, mag-abroad ya para maghanap buhay. Sana hanap buhay. Baka naman hanap patay, uli ding asawa mu mete ne. Baka naman hanap patay dahil kabalik ning lalaki, kwentong Raffy ampong Eddie. Kabalisan karing miasawa potang munta ya abroad ing metung, makananu ing malalakwan, makananu ing mamako, nanu ing dasnan na, makipagsapalaran ya king aliwang bansa. Kabalisan karing anak potang e la daratang keng oras. Nya sana kayung anak, patse mabengi kayu, please text your mom about your whereabouts, about your time in, nanu kang oras muli. For all you know, deng pengari tamu e la mipatudtud anggat e da kayu ikit makakera king kwartu yu. Give them the benefit of peace by telling them nung nukarin kayu, nung nanu kayung oras muli. considerate, kaluguran kung kayanakan kareng parents yu. Migaganaka la. And they will not sleep until you are inside the house. My dear brothers and sisters, pota pepa-mammography ka, at agyang ing mammography, atin kang bukul keng susu mu, it's sometimes alarming. Could it be cancer or what? Atin kang bukul a tutubu. Pepa-biopsy me, well and good. Sana benign cancer ya. At sana it can be eliminated by chemotherapy and in 1 month or seven sessions, zero cancer cell na ka. Otherwise, let's face the fact, nung atin kang cancer, tanggapan mu. E yu na pilingan-lingan. Atin kung kaluguran i Sister Bella, mika-cancer ya. Inaus no reng anak na, e ko kikya. Ing asawa na, e ka kikya. Magsaya tamu, dala yu ku SM. Mag-bonding tamu. Abe-abe tamung mamangan. E yu ku kikyakan. Tinggap na nang atin yang cancer. And she want to die in peace. Imagine, pisalasal mu keng masakit, atin yang cancer. For all you know, balu na la. Anggang mete ya dugu, pisalasal yu. My dear brothers and sisters, nanu ing paralan para mika-peace of mind tamu? Para mika-peace of mind, peace of soul, and peace of heart. Number one, live a life of faith. Let God take control of our lives. Let us do everything as if everything depends on us, but let us do as if everything depends on God. Manalig tamu king Dios, e na katamu paburen. Let us live by faith. Deng kakasal, e da balu ing daralanan ning bukas. And yet I salute them for the faith they have in God and with one another, and in one another. It takes a lot of dosage of faith to live in married life, for better or for worse, until death do you part. E yu balu nung nukarin na kayu dala ning kinabukasan, na ing bukas e yu balu. But you believe in God and with one another. At salamat king Dios. We live by faith. We walk by faith. From Minalin I will be sent to Candaba. And from Candaba, e ku na balu nung nukarin ku miras. I have to believe God is in control. And we do our best in doing God's will, believing His love and care. Nung makananu ing metung a anak, maniwala ya. Kaya migaganaka ing anak yang bukas na uling balu na bukas na kadua, e de paburen ding kayang pengari. Pakanan de, papagaral de, lingapan de. Makanyan mu naman, let us believe in God's love, in His providence, in His guidance and protection. Another way of peace is a life of prayer. How I experience na ba itang nung misan atin kang problemang mabayat? Ala kang apuntalan, malawa ing pisamban, siniklod ka, mengadi ka. Inyang linub ka king pisamban, maliligalig ka, you are troubled. You have a troubled heart and a troubled soul. Soak yourselves in prayer, and after 1 hour, you will rise up from prayer with a peaceful smile because you have learned to accept God's will. Remember Jesus when He prayed in Gethsemane? He was in deep anguish. He sweated out blood. He bargained with the Lord, "Father, not my will." He said, "Let this cup pass away from me." And after battling with the will of God, finally Jesus said, "Father, not my will, but your will be done." Maralas ing bie tamu, maliligalig tamu, uling sasalangsangan tamu ing buri na ning Apung Ginu. Sasalumatan tamu ing buri na ring pengari tamu, masias tamu buntuk. May our prayer bend our will to God, so that we too can say, "Father, not my will, but your will be done." And somehow, deng miasawa, they have come to terms with one another, ali itang pane lang mikokontra king metung at metung. At inyang sinabi nang Jesus ita, he became the greatest and the strongest and the most courageous man in the world. Inarapan ne i Judas with a peaceful good face, with a peaceful heart. Nyang inuman ning Judas, inarapan no reng platoon of soldiers a mendakap kaya, e ya metigati. Because he has learned to say, "Father, not my will, but your will be done." Let us soak ourselves in prayer. At sana potang menalangin tamu, we learn to say, "Father, not my will, but your will be done." Let us live within our means. Within our means and needs, not within our wants. Bali pu ketang bale nang Apung Tansing, atin metung a larawan, ketang pasbul adwa lang larawan. On the right side is the picture of his mother. On the left side, the picture of his father. At makasulat la ketang lalam, makadukit la ing panabilin da ring karelang matua. Ketang larawan nang ima nang Apung Tansing, makasulat ketang lalam, "Anak ku, e ko sana mengaring butiki, e yu kakaulan itang e yu akaul." A very, very sound advice kareng anak na. E ko sana mengaring butiki, e yu kakaulan itang e yu akaul. Potang deng butiki makapakat la keng kisami, balamu mo kakaulan deng kisami, e da ne man akaul ing kisami. Live within your means. Live within your financial limits. Live within your mental and physical capacity. We need so little to live. But sometimes we want so much in our lives. And we live outside and beyond our means. So, my dear brothers and sisters, sana e tamu kakaulan itang e tamu akaul. Sometimes, nung misan deng credit card, maragul lang tuksu. Credit card, potang kaya at the end of the month, datang ing bill mu ampong statement of accounts, deng sweldo mu, pamayad mu la mung credit card. Live within your means. Live within your needs, not your wants. We want everything. Nung buri tamu mu, salwan ta ing asali tamu, SM, but we do not need them. We need so little to live. And you will be surprised. Our life will be very, very simple. Potang deng kapagnasan tamu, detang kailangan tamu, aliwa reng buri tamu. Live with a grateful heart. Live with a contented heart, living within your means. And live a grateful heart. Sana in every day, in every way, biasa tamung magpasalamat king Dios. Remember when we say the grace before meals, ing buri nang sabian ning grace before meals, pasalamat bayu mangan. Nya ikayu mangan. Nung ing ulam yu talbus kamute, lubebe ampong tinapa, pasalamat ka king Apung Ginu. O potang alang buri mu pane mung fried chicken ampong adobo. Adobong manyaman. E naman pwedeng aldo-aldo fried chicken. Nya sana potang ing ulam yu talbus kamuti, o kaya naman ligang kangkung ampong alubebe ampong tinapa, kanyaman. Pasalamat bayu mangan. O nya potang mamangan itang mareklamu yang papag-lead yu keng prayer. Bless us, O Lord, and these your gifts, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Balu yu, potang mangadi tamu bayu mangan, pasalamatan ta ing Dios king nanumang ulam a makayapag king lamesa. And we should live with a grateful heart. Pusung mapagpasalamat karing sablang bage a malilyari king bie tamu. Atin ku pung kilalang tau, ing bukang bibig na, saingsing. Masakit ya batal, masakit ya salu, atin yang rayuma, atin yang high blood, malilyu ya. Diyos ku, nanu ing balu sabian ning tau ini nung e saingsing ampong reklamu? Rereklamu ne ing katuangan na, rereklamu ne ring pengari na, rereklamu ne ing asawa na, at pagsistinawan deng kalupa nang tau. Ing bukang bibig na, reklamu, saingsing, inya pin sa ning kabayat kasabi ampong kayabe. Akakit na ngan ing mali, e na akakit ing kayang mali. Let us live with a grateful heart. Pasalamatan ta ing Ginu karing sablang malilyari at daratang king bie tamu. And live with a forgiving heart. You know, sometimes it hurts me to know that some of you are not in good terms with one another. Kapatad mi mamu, panyarap me pa mamu, kareng aliwang tau. E mayap ita. Kapatad mu reng kapatad mu, kapatad mu reng siping mung bale. You're promoting bad will, not good will. Be a man of good will, a man with a forgiving heart. Sana manese tamung kaluguran. Manese tamung kaluguran. Let us promote good will rather than bad will. Potang ika mematawad ka, you will be in peace. Pero nung ngeni, tatanam mu keng lub mu itang mua mu, itang sukal mung lub, manyumbat ka, there will never be peace in your heart.